Il Signôr i fevelà a Mosè te pustotis di Moab, dongje dal Gjordan di Gjeric, e i disè: Ordegniu ai fîs di Israel che, de ereditât che a varan, ur lassin ai Levits ancje la campagne che e je tor ator des citâts. A varan lis citâts par stâ, e la campagne ur servissarà par lôr besteam, pe lôr robe e par ducj i lôr nemâi. La campagne che e sarà parons i Levits si slargjerà par 1000 comedons tor ator de citât, partint de muris. O misurareis duncje fûr de citât 2000 comedons de bande di soreli jevât, 2000 comedons de bande di misdì, 2000 comedons de bande di soreli a mont e 2000 comedons de bande di miezegnot. La citât e sarà tal mieç. Cheste e sarà la campagne di ognidune de lôr citâts. Des citâts che ur dareis ai Levits, sîs e saran citâts di lâ a parâsi, che vualtris o destinareis par chel che al à copât. In soreplui di chestis, ur dareis altris 42 citâts. Lis citâts che ur dareis ai Levits e saran in dut 48, ognidune con la sô campagne. Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Feveliur ai fîs di Israel e disiur: Cuant che o vareis passât il Gjordan e o sareis jentrâts te tiere di Canaan, o destinareis citâts che a sedin par vualtris citâts di ripâr, là che al podarà lâ a parâsi chel che al varà copât un cence savê. Chestis citâts us servissaran di ripâr cuintri dal svindicadôr dal sanc, e chel che al à copât nol murarà fin che nol varà frontât il judizi denant de comunitât. Tes citâts che ur disareis, sîs e saran par vualtris citâts di ripâr. Ur dareis trê citâts di ca dal Gjordan, e ur dareis altris trê citâts de tiere de Canaan. A saran citâts par lâ a parâsi. Chestis sîs citâts ur servissaran di ripâr ai fîs di Israel, al forest e al ospit che al lozarà framieç di vualtris, par che a puedin lâ a parâsi ducj chei che a àn copât un cence savê. Ma se un i dà un colp a di un altri cuntun imprest di fier, chel al è un sassin, e il sassin si varà di copâlu. Se i dà jù cuntun clap che al veve te man, un clap che si po murî, e chel altri al mûr, chel al è un sassin, e il sassin si varà di copâlu. O se i dà jù cuntun imprest di len che al veve te man, un imprest che si po murî, e chel altri al mûr, chel al è un sassin, e il sassin si varà di copâlu. Al sarà il svindicadôr dal sanc che al varà di copâ il sassin, a pene che lu intivarà, lu coparà. Se un i dà a un altri un pôc par asse e i bute intor un alc cun tristerie, e chel altri al mûr, o se i dà un colp cun la man par asse, e chel altri al mûr, chel che al à dât jù al va di jessi copât, al è un sassin, e il svindicadôr dal sanc lu coparà l'om a pene che lu incuintrarà. Ma se i dà un pôc cence savê, e no par asse, e i bute intor un alc cence savê, e se cence volê i fâs colâ intor un clap che si po murî, e chel altri al mûr, ma nol veve nuie cuintri di lui, e nol voleve fâi dal mâl. Alore chestis e son lis regulis che la comunitât e varà di fâ sentence jenfri chel che al à dât il colp e il svindicadôr dal sanc. La comunitât e liberarà des mans dal svindicadôr dal sanc Chel ch'al à copât e lu fasarà tornâ tes citâts di ripâr, là ch'al jere scjampât. Al varà di restâ li fintremai a la muart dal grant predi, ch'al è stât consacrât cun vueli sant. Ma se chel ch'al à copât al jes dai confins de citât ch'al jere lât a parâsi, e se il svindicatôr dal sanc lu intive fûr dai confins de sô citât di ripâr e lu cope, il svindicatôr dal sanc nol varà di rispuindi dal sanc spandût. Parcè che chel ch'al à copât al à di stâ te sô citât di ripâr, fin a la muart dal grant predi. Dopo muart il grant predi, chel ch'al à copât al po tornâ te tiere ch'al è paron. Chestis a saran duncje li regulis de leç, di gjenerazion in gjenerazion, pardut là ch'o sareis a stâ. Se un al cope un altri, il sassin al varà di jessi copât dopo di vê sintût i testimonis. Ma nol sarà vonde un testimoni sôl par condanâ a muart une persone. No tirareis bêçs par riscatâ la vite di un sassin ch'al merte la muart, parcè ch'al varà di jessi copât. No tirareis bêçs par lassâ scjampâ chel ch'al à copât de sô citât di ripâr e par lassâlu tornâ te sô tiere fin che nol è muart il predi. No sporcjareis la tiere là ch'o seis a stâ, parcè che il sanc al sporcje la tiere. No si podarà fâ nissune espiazion di sanc spandût, dome midiant dal sanc di chel ch'o lu à spandût. Pa la cuâl no stait a sporcjâ la tiere là ch'o lais a stâ e là ch'o starai ancje jo framieç di vualtris, parcè che jo o soi il Signôr, e o vîf framieç dai fîs di Israel.